to Moses Maftana Lee, sense of more, but I find to the same of the hour, Montoya dinner, tour, Giacomo on the Mayan and Lua. Yeah, I miss you, Lord, Tato Maftana, Montato Maftana, fantastic, if you are to that far, very long answer, all swap for this, a while. Where the natural way to me, I might say, on a penny, and say, oh, my full front for tonight. I know if I have no training sound from the network. Yes, say, along my battle to the evening, and say, you've got Fatano for the SAC, or for my name, if you have to stone or name of Tana. Yeah, Fatano Fatu, and say, it's one for them, there is you so. Yeah, from me and telling that to you, and 10 for you to happy. My other year to be from real and tour. Yalla on my bill. Yes, yes. I want to my father. Head of shop is a camera. This one, okay,
le tongo ngolo ngale o kere siku. Dale minus e kaunga yai. Ha? Dale minus e kaunga yai. Dale ngoro minus 5.7 dB. Decibel. Dale me kaunga yai. Ay okay ya. Ada big tu mai. Boleh red. Đi ơi. Happy rồi. Happy. Ngon rồi. Boleh mau kan ngomong. Boleh bukan ngomong. Anda sudah pick up laptop. Kalau ada translate online, apa ada bukan ngomong ada. Ema ta utia me wa fai le tu lo soifua ma wala. Mana wia i tātou, whaata wina i tātou. Sa wami o tonu wina i tātou le whaatu atua. Ona o ke riso Yesua o si ea yo wa au pa ia. O e lea tali i lea whawhine o lea tua. O e le pele ke riso. Ma e pese tu ia ile nia fiafi. Ma le ta ele o lau loto. O lau lea pese. O lau lea tau tinonga ia te ia. E whailo ailo na wha maoni. Whailo ailo loto whaafetai. Hello, Tamai, Uafafeta, Uasililo, Alofama. Si ai wa ao mo ini ai o fofonga. Ai pese malita ele o loto le ni. So si elo leo le ni fiafi mai alanga lau whaafetai a te ia. Elo tamai wa whaafetai. Hallelujah. Natu le lopo le tua malona wha maoni lo soifua malo mola. Sili sili me wa pai le tua lo soifua malo mola malo ai. Ei se tasi alofa e tusa malo na alofa. O ma pele o le atali o
ona o Yesu. Si ai lo leo mai alanga lau whaapetai a te ia mana tai leo lo loto. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Ngalo le atua na fai ai oe matama fai. E leo so tātou loto. E leo so tātou malosi. Au ia lava na matu ai no soifua no tātou. O ia lava na whatauina o ala le toto le tamai mamo. Hallelujah. E leo oe se polonga. E leo oe se tangata ese oe le pele le atua ai ala ia ke riso Yesu. Besa ia ele ne ia pia. Ai lo leo ma alanga lau whawhetai ma le tae lo loto. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Sauniga lau whaapetai le ni a fiafi. Ta pena lo loto whaapetai ma lau tau langa whaapetai. A langa ia te ia le ni a fiafi. Kalau whaapetai ia te ia le ni a fiafi. Hallelujah. Bese o ia te ia. Wala au oi lo tamai le ni a fiafi. Sa sai ai lo loto. Hallelujah. Whaapetai oi lo atua. Whaapetai me ua whai e lo atua. Whaapetai lo na wha maoni. Lana wha malolonga. Malana wha saolotonga. Whaapetai le mana o le toto. Le tamai maa moe o ta wami o tonu wina i tātou. Wha maa ngalo ina i tātou. I tātou o tangata na le ta wami o tonu wina. A ua ta wami o tonu wina o le toto ke riso. Alanga lau whaapetai me ua whai e lo soifua malo wola. Whaapetai lo na anga le lehi malo na lofa le ma vai sili. Sili lo na wha maoni. Le ma whai o na wha matalaina le anga le lehi o le atua. Wha me ua tātou wa aia le soifua anga me lo langa lo tātou iai. E tu mau e le li liu le atua soifua. He never changes, still remains. Yesterday and today and forevermore. Hallelujah. Lona wha maoni e mai le mabau e o atu le wha. Mai le amatanga e o atu le ngataanga. Whaapetai le sātauro. Tui ai o tātou le angatau. Awe o tātou matanga. Wamangalo I tātou o whai lea mo oi. O whai lea mo I tātou. Whaapetai le misiona ma le misiona. Whaamalu o tātou iai o no le anga le lei o le atu e ala ia nau ona. Whaapetai me ua whai o mea loa ngai mai. O mea ua tā pena e le atua. I lo soifua ma lo tātou ola. Te lei ma aia tātou te lei loa. Au ngai mai ala lo tātou patu. Atua ma le tali tonu. Ma le loto whaapetai. Mai tue pese ai. E lo tamai ua whaapetai. Hallelujah. Whaatele e lau taulanga pati le nea piapi le kalesia.
Oele pele ke riso oele atali male afapino le atua. Fatele ele utaulunga pati mai alanga ya te ia le nganga whaapitai. Lo mātou ta mai o mātou loto yo lo mātou taulunga pati lea. Moli moli atu mai le ta ele o mātou loto. Lo mātou nganga whaapitai o no mea sili. O lo ua lofa maluanga le le mawai. Se o mai le ne fiapi. Se o lava le whaavavau lo mātou atua. Fo ilo viinga o no o Yesu lo mātou wali. Lo mātou whaola o le peli o mātou loto. Ala langa le whanau le atua le ne fiafi. Amen, amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Fata alofa lo tua. Oh, he gave a big smile. E ke le koe aka le kunga mau. E le koe maaya fōringa ngā le kunga mau. Amen. But now, ma ngai alingi ava ngoa. Give a smile. Say hello to your neighbor. Neighbor, brother, sister, auntie, uncle. Nice to see you. I am so blessed when you see you in the presence of the Lord, the house of God. Amen. Amen. Kama tala fai salamo le aso le ni fai Yehova. Tato te oli ma tato fia yai. Amen. This is the day the Lord had made. Man, le aso le ni, not tomorrow, today. Le aso le ni. Don't worry about tomorrow. Amen. I know your plan for tomorrow is already done from last 2 weeks. Amen. Your barbecue for tomorrow is already done. Your plan, amen. Amen. For tomorrow. But for le upole aku, au ke popole le aso kayao. And my ilo pakua mo ai. Au ke popole nga mea. Popole le aso ngai mai le aso ngai. Nga foi Yehova. Pakalo fa lo kwa oi fai vai. Au ke popole le mele nga. Kenso nga barbecue. Au ke popole le beach nga ki fika ele ai. Man, amanguia ngai. Amanguia foi kayao. Ai le lo fai le aso ngai ma le opportunity le ngai. Man, e fail foi kayao. Amen. The joy of the Lord is my strength. My ole aso nga foi Yehova ka ko ke oli muli fia ya. Amen. Ele ko mau ala le fia feeling ai. Ele ko mau ala le smile ngai ku nga mau. Now, give a smile. Tu vas te see wow, abati via le tu le via come on team. Are you ready team? Are you ready to praise God? Amen. Are you ready to praise him? Come on. Oli leli. Yes. Pasanga lo tua oi. Oli ngalo kwa oi. Oli leli. Oli amabibi. E pamaoni. Apale lo tua. Paleina ole mamalu male manale paia o paia na ele malosi male potopulea o esama Apale ya teia. Paleina ole mamalu male manale paia o paia na ele malosi male potopulea o esama Ako wala pia ono ke riso. Hallelujah. Watato wala pia Maaya ona manuia Salua yoia Yesu le Mesia Le pese ma aleluia Watato wala pia Maaya ona manuia Salua yoia Yesu le Mesia Sivo mighty. Apale ya teia amiga. Paleina ole mamalu male manale paia o paia na ele malosi male potopulea Apale ya teia. Vai masisi olima Siva si oliva. Sauni esiba Alanga mai pese kivia Yesu ke misoia tata sitia Lalo mai se mai Awala mane pa vai vai Pa malo si matama pai O Yesu maraka Tulai masisi olima Mati matauni esiba Alanga mai pese kivia Yesu ke misoia tata sitia Lalo mai se mai Awala mane pa vai vai Sauni la waso. Sauni la bunga. Ya, patabati. Hallelujah. Patapati mai soilunga alanga osana haleluya Towoli ali pata sile Atatabia lona le
Patapati ting kamati. Sauni la waso. Kamati. Patapati. Patofala yala lagi. Hallelujah. Patofala lagi. Ay Yesu le pia pile. Ya sauni la pakabati. One more time, patapati. Hallelujah. Abi elo tolo ngapatile ne piapi. Hallelujah. Hallelujah. O sana vi o elo mato watu. Asauni sulu atile mesisi lo na pa ile ne piapi. Tapena ya lo loto le ne piapi. Hallelujah. Alone is worthy. See you all in ne piapi. To worship and adore O you lo atile me pa ile ne piapi. the Lamb of God, victorious, my risen Lord. He purchased our redemption, Hallelujah. our righteousness is He. Exalt the name of Jesus. He is worthy. See you leo le ne piapi mai to pesi ati ile ne piapi. Alone is worthy Hallelujah, Father God. to worship and adore We worship you, Jesus. the Lamb of God, victorious, my risen Lord. He purchased our redemption, our righteousness is He. Hallelujah. Exalt the name Yes, of Jesus. Jesus. Come on, sing. Yes, Lord. We exalt your name. We exalt Thee. We exalt Thee. We exalt Thee, O Lord. Oh,
voice, sing one more time. We exalt thee. Hallelujah. We exalt thee. We exalt thee. We exalt. One more time, come on, team. Yes, Lord. We exalt your name, Jesus. We praise your name, Father. One more time. We exalt thee. We exalt you, Lord. We exalt thee. We exalt thee, oh Lord. Sauniga batula winga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, Son, hallelujah. We give you the glory, Father. We praise your name. We exalt your name, Jesus. We praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah, Father God. Glory, hallelujah. We worship you, Lord. Lord, I know the King of Kings. God Almighty, hallelujah. We lift your name on high. You are the Alpha and Omega, God of Isaac, Abraham, and Jacob. Praise your wonderful name. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Father. We praise your wonderful name. It's a time we ante all vi. It's a time we ante all famanu. Vi yellow suafa pa ia. Vi yellow suafa ma walunga. E silly silly lava oi. E ma walunga lava oi. Le tua pa ia. Le tua mamalu. Mai le vava we atu le fava ma. La wa fiole ale fa ma le omeka. Vi yellow suafa fai ma venga. Vielo suapa silly silly ngoawala. There is power in your name, Jesus. No other name above all name. Only Jesus we glorify. We worship you. We worship you, Father. Hallelujah. Es silly silly. Emamalu Mawalungalava Ifoyatu Tulivayu. Sa ilise vai panoa te tulia tuaile ni fiafi. Awai fo tulivai uma yante ia. E ta uta wela ulau faiva uma lona mamalu malona pa. Le tua fa maoni le tua ngalelei. Wana o ia te tau ia ele vi. Olo ia yo ele menei. Olo fe mali wa yo ia te tonu o le nei fale. Wana o yo le tua te tau ia ele vi inga. Hallelujah, Father God. He is the most wonderful God we serve. We are here tonight and we bow down and we worship. You are the most wonderful God. You are the most wonderful God. You are the most wonderful God. You are the most wonderful. You are the most wonderful. You are the most wonderful.
worship you. You are the most wonderful God we serve. You are the most wonderful God. You are the most wonderful God. You are the most wonderful. You are the most wonderful. Yes, Jesus. You are the most wonderful. You are the most powerful God we serve. Hallelujah. We worship you. You are the most powerful God. Yes, Jesus. You are the most powerful God. Yes, you are. You are the most powerful. You are the most powerful. Yes, You Father are God. the most powerful. We worship the most faithful God. Faithful God. You are the most faithful God. Yes, Jesus. You are the most faithful God. Yes, you are. You are the most faithful. You are the most faithful. You are the most. Yes, Jesus. We worship you, the lovely God, the most lovely God we serve. You are the most Hallelujah, Father. You are the most loving God. Oh, yes, you are. You are the most loving. You are the most loving. You are the most. You are the most awesome God. We worship tonight. Awesome God. You are the most awesome God. You are the most awesome God. Oh, yes, you are. You are the most awesome. You are the most awesome. You are the most awesome God. Hallelujah, Father. We worship you. We worship you, Father. And we declare and testify you are the most wonderful God we serve. You are awesome. You are the most faithful God. You are the most powerful God we serve. We worship you tonight. We praise your name, Jesus. We glorify your name. We worship you, Father. You deserve the glory. You deserve the praises. You deserve the power and dominion. God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob, you never change. You still remain yesterday and today and forevermore. We worship you. Glories belongs to you. Praises belongs to you, Father. Mato fa amanuina lo suafa pa i.
Wana o e te tau iai levi. Mai le vavau e o atu le whamavau. Mai le amatanga e o atu le ngata. E sili sili lava. Hallelujah, Father. Olo iai o ia le menei. Olo iai le atua pa ia le menei o fe mali wa i te tono le nei whana. O tātou whane e ne e matapua i a te ia. Wana o ia te tau iai le vi inga. Le whaamanu. Le whaane e tau. It's a tau ya tau le viinga. It's a tau ya tau le viinga. Ema ya te oe. Ema ya te oe o mea uma. O mea uma o te amatu. It's a tau ya tau le viinga. Tau ia te ia le viinga. Wala watu male ngang whaaloalo tātou tūlai mai le nia kia. It's a tau ia te le viinga. Ema ia te oe. Ema ia te oe o mea uma. O mea uma o te Sia wa au le nia kia pito e whaapo ia te ia le viinga. A wa au ia te tau ia le viinga le whaamanuma le whaane e tanga. It's a tau ia te le viinga. Hallelujah, Father. It's a tau ia te le viinga. Yes, Jesus. You are worthy, Father God. You are worthy to be praised. You are worthy to glorify. Hallelujah. Singing. Hallelujah. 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 Lo foi pele taimio nei. Ine mena te tulai ai. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory. Glory, hallelujah. Hallelujah. Lo foi peina. Le matau fie, ma le matau tio le atua le aso. Mai la ma le tai o se o ma le fiafi. O le matau tio le ma le silsi ese o le atua. Le o lo tato ia le fiafi.
Na matautia ma le matagofia leo le atua. Leo mawhai au na susu mai le ia fiafi. E te tapa i atu ia te ia i le nganga atoa. O le malosi atoa. O le loto atoa. O mea umara wa tātou te awe ia te ia le ia fiafi. Hallelujah e kalesia le ia fiafi. Hallelujah sauni o le la e o atu. I le mea tau o le mamalu o le atua. Awane e alu ese ai. E te iloe. E lua mea o le mamalu o le atua. Amen. Amai, o lana lava pule. Mai pule lava ia le taimi ma le aso. Ma le tūrā ma le tausanga. E a mai e le atua lana mamalu. Amen. Hallelujah. Aua te whatamara ai. Aua ne e whatamara e le mamalu le atua. Se tala mai lo lima lo ao nei taia nei fiafi po e langona ina le mamalu le atua. Tala mai lo ao. Le fiafi nei pa fai o e langona ina le mamalu le atua le fiafi nei. Sauni. Te whawhai roi le surami le mamalu le tua. Le la sau ia toi. Pau ale me whai oi mau mai tato uma. O rau taritonu. Taritonu iai. Whamai e sau le si mamalu ilunga o le si mamalu. Sau le si whatua tua. Ilunga o le si whatua tua. Taritonu iai. Sau ni te ngangana atu le ngana rangi le fiafi. Hallelujah. O kosi te keto kokororo mama. O koto kororo mama. Hallelujah. Korosie te kete kororo. Hallelujah. Mo kororo mama. Hallelujah. Suya tu yai. Sala noa tu yai le mamalu le tua. Hallelujah. Awa te manatu fata wa yai. Hallelujah. Hallelujah. Yes ti kete kororo mama. Te kete le mama. O kororo mama. Esi te kete. Toko rororo mama. Yes, Jesus. Toko rororo mama. Hallelujah. Tala noa oe. Se talo na ngangana atu ia te ia. Hallelujah. Te lo le mamalu lea. O le mamalu te olai. O le mamalu fai e otsi o le tangata. Hallelujah. Tatou te le ula iai. Hallelujah. Ngangana atu ia te ia le fiafi. O kosi te kete kororo mama. Ko kororo mama. Yes, si kete te. O kororo mama. Si kete kororo mamanda. Yes, te kete kororo mama. Hallelujah. Hallelujah. Tala le langi, faulu fale la ubinga. Ile atua le tama, olonga malu, ia faane ene ina. Si olima te popo ai lo fata. Te paele la malanga e paiana Hallelujah. Mafuta tupe oe mamalo le tua le fiafi. Awa e te aluese ai mamalo le tua. Hallelujah.
te ia ne ia fiaf. Hallelujah. Foi pevi inga ia te oe ne ia fiaf. Wala au ia te oe ngā lua mai pia oe ngā pa ia ne ia fiaf. Te ia o le whai uina. Foi ia pevi inga ia te oe ne o Yesu wala langa le kale sia le tua. Hallelujah. La mele te whaatele e sau pati ne ia fiaf. O lo tato iai pen ma malo le tua ne ia fiaf. Hallelujah. Al tulai ne ia fiaf. Fa malosi foi mo sina upu. A wala wola fo wai. Yo mai lo te furuai ma taulanga ia. O tala noa foi manuia le tua. Mai o te furuai foi ia. E pa ia i luma le tua o loa. Mai le fionga le tua o te furuai e pa ia i luma le tua. E le o yes ta pule le furuai le tua. A le fa malosi. A wale au namale o la furuai le tato kalesia. O se kalesia manuia le kalesia mangeli. E ala le o la furuai. Ai o le fa malosi o te fa malosi ai. Fa penana to te tala lau fa longo. O le finga ngalo le tua na ave ya Samuel mo moli fe au ya Saulo. Fa penana fa ia finga ngalo. Fa pupu le tala. O le usita i Saulo. O le fa ia tu le Samuel ya Saulo. E tu sa e o na fia yo vai taulanga mu. Ma taulanga i lona fia i le whaalongo i tifu fonga i ova. Whaauta o le whaalongo e siri lea i le taulanga. Ma leo si tai e siri lea i le ngā o le mamu e po. Leo e whaalongo ne e fiafi e le siri taulanga i te whaia i lo loto. Ona na whaia e saulo le, na whaasao e saulo le nu, ia le tai o le nu o le tupu ma na au. E mai se mea whawhanga povi peti le lei, whapea nana whaasao le tupo o Saulo. O le mele na le talia e ova le au nanga Saulo, sala mo. Whamai le tua wa sala mo, le tua na wa le usitai. Wali liu ese whawhanga o Saulo mai le tua. O lea na whetala iei le tua ia Samuelu. Le tusa. Tusa ea o na fia iova i taulanga mu. I lona fia i le whaalongo tu whongo i o. Whauta o le whaalongo e siri le i le taulanga. Ma leo si tai e siri le i le ngā o le māpoe po. Le tānoa mai te tānoa me manui o tangata whaalongo mau si tai. Whai mai te tānoa mo le luas ful ma le walu. A whai mo tua whaalongo tu whongo i ova. Loa tua. Ma ana e whai ana polo inga. E ia te oe le aso nei. O na whaatiti rinda le tua. E whamanuia oe le tua. Pea e usitai ma whaalongo ma whai. Whinga ngalonga le tua ele manao le tua i tupi. O le tua i o le tua manuia. Alo tofoina i tātou pa o whio tātou au nanga. Pea se tu stai, pe te whaalongo. O manuia le tua whape nata tala mai mo tātou. O e whaalongo mo stai. Whai mai leo le mātai o le ono alo whai upo e luas furu. Au ato te toroa i o le lalulangi, o iai le monga ma le ele. E wha au mati ai, o iai fo i tangata ngā oi, e eli ma ngā oi ai. A ia o tō toro ai, i o le langi. E le ai ni monga, e le ai fo i wha au mutia ai. E le ai fo i nisi ngā oi, e whamai e le ai nisi ngā oi au manuia. Whamai ai tolo ai le langi, i o le langi. E manuia lo ainga, manuia lo ainga manuia fo i me te whaia. Wha manuia mai le tua nea fia. Wha penana, ta auni le au mo sa tō pesi. Lau whainga renga mo lau ina tau lang. Montala malelangi le mamalu, uailoa ele vani monimo. Ngaluenga mamana le atua sililo na poto. Le pale alio na ngaluenga sililo mata.
siva iona luma mola na vinga. Watala malela ngile mamalu uwailo aile vani monimo ngaluwenga mama ngale tuwe sinilo na pota Nepale aliyo anda ngaluwenga Isilile matautia Leana leo te siva ayo na luma Mono na vihinga pese ya pese fia fia wa mama lutelele leipata singa wa afio na Yesu ole tuku uleka lesia aleluya osana aleluya lea pita luna ya pese fia fia wa mama lutelele leipata singa wa afio ma Yesu ole tuku uleka lesia aleluya osana aleluya lea pita luna aleluya osana aleluya lea pita luna. Haleluya. Aloloma no ao tato siti atu foa ineya fiafu. Ia oeta mai ineya fiafu. Wa mato atu yo luma siti atu foa ia lo ekanesia. Walau ya atu oele tua. O oele tua manuia. Se e fa manuia fa pa ia le foa ia lo fa nau ne fiafu. Fa manuia business. Fa manuia ngaluenga. Fese me awala manei se leni. Tono fa tu pereli ia ilo wanga le leni. Anga le leni ia la ofa ngaluenga lu fitfuina. Ne se leni leni. Ia le poto mai la wa fio. Ia le fa unga leni ia. Awale li ia ngaluenga fa ia la. Anga le fo kia kono la to ngaluenga fa ide tua. Anga le leni ia te la to. Atasi mai pea oe ne ia fiafi. Ono o Yesu. Amen and amen. Mai sau patina e bia le tua le. Amen.
se taulanga pati mo lo atua. Pafeta yatu ya te ia. Le taulanga na ia whaia mo i tātou. E ala ya Yesu Keriso. Nenei wa tātou manuia. Wa tātou sauloto. Wa tātou oli ai. A wawa ia whaia le taulanga mo i tātou. Wa whamangalo ina i tātou. Sa tātou se sema o tātou leanga. Au le nei wa whaia le tua le leinga mo i tātou. E ala ya Yesu Keriso. Pati awa ao ya te ia. Tamala matou whawhetai lea i lau a fio le nei a fiafi. O matou la ngona ina lau le lei ma lau a lofa i le mabae. I le aso ma le aso. Ai maiso le taulanga o peo na matou whamanatu le a fiafi le nei. O lau a lofa le alo matou atua i ai matou e moni ai au fola folanga. E le li liu lava oe ona nafi. O le aso e o ai le whamabau e tu mau lau le lei. E tu mau lau whamaoni e tu mau lau alofa. Whalia e ala ia Yesu Keriso. Wa maliu e tongi ola ina i matou. E nei wa matou oli ma fia. Wa matou tai ai lau a fia i le a fia nei. Wa e whamaoni lava oe lo matou atua. O le na fola mai. Pati o matou lima. Tai o matou whatele so viinga. O matou pepese e tatau ya te oe. E tatau lava ya te oe lo viinga. Se o matou whala e ya te oe. A wā oe o lo matou atua lelei. Oe o lo matou atua alofa. O lo matou tamae whamaoni. Hallelujah. Olena whamangalo ia tatou. Olena whamangalo. Whamangalo tatou se se. Ko ina mai ona soifua totoa. E o tatou mawaile o lai whamabau. Pati leo wa au ya te yale ne yafia. Patele pia se taulanga pati mo lo atua. Hallelujah. Ola matou taulanga pati lea tama. Moli atu malia taele o matou anganga. Le nganga le whawhetai. Le nganga le whamanu ma le whanetanga. Sai o matou whapale ya te oe. Lo matou tamale lei o le na muaya lofa ya matou. E pe ona fo ina mai ai Keriso ai maloi. E tongi ola ina i matou. Nei wa matou oli ma fia i lau whaolatanga. Wa whaola i no matou anganga. Nei ma whai o na matou toi fo yatu ya te oe. O lo e whatali mai moi matou. A matou au na mangalu lue. E vi ia oe lo matou tamale lei. Pati o matou lima. Patele so vi ingara nei a fiafi.
Lau le lei ma lau ala fai le mawai. O suafa Yesu Keriso wa ala langa fatasi ai le aingo le atua. Amene. Haleluya ya tātou walala ma ilalo whaafitai. Amene. Ia le atua le nea fiafi. Amene le tu fatasi ai wa au fatere se taulanga pati moia. E moni alo watua e tu samana folanga. Amene. Ole mea tātou te iai e tau wairona suafa. E iai fo I whaatasi mai, amen. Tātou langona ni ngalue mai o le atua ni afiafi. Whapena, taimi e whapena na ngalue mai eile nganga o le atua I o tātou nganga. Tātou te le o vava ai atua I o tātou mata whaletino. Ai tātou te langona ina I o tātou nganga. Le ngalue mai o le atua e ala I lona mamalu malana whaunga. Mea I e fo ina mawhaia le atua I lana whanau. O e whaatua ma wala au I te ia, amen. Tātou langona ina le ngalue mai o ia le nei afiafi. Ne o tātou avatu le vi inga I te ia. Amen le toi whaatele ei sautau langa pati. Haleluia. Vi ia le atua le nei afiafi. Mea lava lea na whai ai tātou e le atua, amen. Si o tātou vivi ima wha amanui lona suafa o maua se ava noa tātou te au nai, amen. O le soifua ma le ola o fua ina le atua I tātou. Na ia vi I ai o ia. Amen. E le vi I ai ni mea le larolangi. Amen. E vi I ai le atua soifua. O le na whaia I tātou. Amen. Penona. Fua ina mai ia le soifua ma le ola o le malosi. I tātou te ngaru lue ma au nai. Tātou te whaafetai ai lo tātou atua. I se ava noa le lei wa tātou maua mai a te ia. Tātou te au nai mangaru lue, whaia se mea le lei. Mō tātou atua o tātou maua le ola ma le malosi. Amen. I ia le atua, waina iru ma talu e au ngalo soifua, au ngalo uola mo ia. Hao le atua, wana fuafuanga, mana whaamanuianga I le soifua, le tangata mo le tātou uola. Na ia whapena na o ngā mo ia o iai le nei o langa le tū mau. Amen. E reo sa tātou watunu upo, sa tātou nu moni nei. Amen. Nei atu nuu man nei langi na o se mea tātou te tāpena I mo le langi, amen. A o le awa noa le nei tātou te whai ai se ngā luenga mo le atua. E pei ona iaile nei afiafi vi ia le atua. Wha amanui lona suafa. Na ua wha o ngā ina lo soifua e maise o tātou wola mo lona finangalo, amen. Ia, whawhiroa I atu whaatalo whaatu nei afiafi le ainga pele a le atua. Ne sua yo sunga I whaife au mo la tau whalitua. Fo I tau ina mo la tau whalitua. Ia o le wase ngai ti a kono. Ia li I matamaitai. Whalitua fo I mo la tau li. Whatalo whatu ia te oe suafa manu malo o Yesu Keriso. Le whangalo ina tapua I ngā tamama tina mātutua le kālesia. Whalitua matauso tamali I mwhailaunga. Malo ma whanau o le kālesia. Ia whawhiroa I whatalo whatu nea fiafi. Penona whawhiroa I atu fo I se o fofu mai nei afiafi. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. Tātou whiroa I mafuta. E leo se tapua inga po se ingo se kālesia. A o le atua soifua, amene. Suafa o Yesu Keriso. O le na maleu matongi ola ina I tātou. O ia lea, amene. Mafu ai ona tai mai e lona nganga pa ia. Lo soifua e maso so mato wola. Whai ona tātou whiroa I fia le nei a fiafi o tātou tāpua I ruma nu, ai le o tua nu. Wa vi I ai lo tātou atua le lei, amene. Ia whiroa I ma whaatalofa whaapitoa atu I le sunga I le whalitua. Sunga I le whaafenga inga mai Hamilton. Tua ia Sosefina, whai ona tātou whaitaulanga. Whaatasi nei a fiafi. Tai le atua, whaapenona. Wawai atu pea o lo whaafouina pea lo malosi. Ale ngalue mai o le atua ia fwai pele. Anga le lei le atua ia te o ale au nanga ma le wala au fo I wala au inai. Sunga le whawhenga inga e mese o le whaletua ma le nofo alo. Le na fo I tu o le ngalue ngā le atua ia o lupe whalele ia o le kālesia. Whapenona whalele atu ia o whainga lava lea. Whapenona toi anga I mai le meolo ia I o tātou mātua whale nganga peo na pungai. Whapena lava suia inga ma whainga o le soifuanga ma le au nanga. Whai lava maasi asi mai le ainga.
e pe ona mātou whaatari fo e mātou tapu ai atu. Ia o alo whaiva o tōre ngā luenga le atua. E pe ona whaalele mawai o tau le nganga le atua. Ne ia manu malo ina ni nganga molo na fina ngalo le na fo itu le ne atu. No ia vi ia le atua. Whai on tātou whairoa i le nganga fia ma le nganga whaafitai o le vi inga le o le atua. E me le tu whaatasi o au e whawhiroa i whatua ia so sifina. Ia o lupe whaalele o le kālesia. E pe ona tātou mafuta le ne afiafi ia. E re ono fui an fo ta vita nei tātou matua whale nganga. Fo inisio fuafuanga whale kālesia o anga ia tuai tātou tama ia. O si o tātou tina ia o loo. Iai o ia i sa mo inisi fo i o fuafuanga mpolo kalami whaatatitia. Nei afiafi. O loo iai lava. Nga nganga pa i o le atua. Pe le awai la ua. Pe awai fo i la ua. O le nganga lava o le atua e whapena na whaatasi pia mai tātou. O lo ngā lua fo i le nganga o le atua. Malana whaunga le meo lo o whapena na tūla i eiru tātou tamare ni afiafi. Whapena na mamoni mai fo i o nā lo whaanga i le kālesia. Na uani mawhai o na awai mai o ia le ni afiafi o lo na loto. Whapena na fia e tāpua i mafuta mai tātou. E pe o na iai i tere o aso sā o le ni o sā i o tātou le mafuta mai la ua. Ao lo o mamoni mai o la o alo whaanga. Nei vai aso po o le aso sā fo i o lumana nei. Ala tātou toi whairoa i mafuta i ma i la ua. Ia, me le pati e o au whaatere se vi ingo le atua. Amene. Hallelujah. Ia o nisio nei whaasira silanga mo le sira fia nei vai aso. Ai tātou tere i o atu le upo le atua. E mua ona me lo leo whai masui o le komiti. Mātou te whaamaru atuai ona o se suia ina whaafua e pe ona longo ina tuai le pa ia o le kālesia i le aso ananafi ia. O whainga lava ia e pe ona ia i foi fuafuanga le malo ia. Masalo o lea sa ia i nifisu ia inga ia. O lea ua mafua iona tātou le tāpua i le metro fieta e pe ona tātou masani ai. O nei ua sui mai tātou le nei afiafi e nei fale. Ia. E sui ia i lava whainga, sui ia i foi fale. O le tāpua inga i le atua. E le mawhai ona sui.
meli lava e sua mali e le mfaiona ona suia. Whapenana nau ia i o tātou loto. O le upo le atua, na te au mai ale ola i lo soifua mo tātou ola. O te tala atu lo loto ia te ia le nei afiafi. Whatanga le nganga pa i o le atua. Whapenao nanga lue mai le nei afiafi o tātou nganga. Talia ma le nganga fia ma le nganga whamaulalo. Le upo le atua le whapenao na fola ina le nei afiafi. Tala atu ia i lo loto. Whatanga lo na nganga pa ia. E ngalue mai o tātou nganga le nei afiafi. Matote fia whaalongo iai. E matote malili e ai. Hallelujah. Suamali e oi anganga pai. Nau ia i lo nganga i le nei afiafi. Afio maya e mana o mia. Olo fetala ya mai. Matote fia whaalongo iai. E matote malili e ai. Atu ia i lo loto ia te ia le nei afiafi. Matanga pia rona nganga paia. E fesoa soani ai tātou. Olana upulea e whapena. Olana ngalue mai o tātou. Awa o e one atua e one mana.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Holy Spirit. We need your anointing. We need your anointing, Holy Spirit. We ask for your anointing to fill us tonight, Holy Spirit. Anganga pa ia mātou te nau I lau whaunga. Whātumu I mātou. Pai mai ai mātou lene iafiafi. Ngā lua mai oia nganga pa ia. A mātou whātalitali atu. A mātou whātalitali atu ia te oia lene iafiafi. A mātou wala au I lau whaunga se e moli mai ia. Na whina ngalo le tamai o mātou a nganga I lene iafiafi. Se o mātou talia ina male nganga fia. Se fe au moi mātou lo mātou atua. Mātou wala au e whātanga ina pia oia nganga paia. Fe soani mai oia nganga paia lene iafiafi. Ta talo I lau whaunga. Se e whau inai I mātou lene iafiafi. Whau lau e kalesia. Whau la mātou whalongolongo. Na ia mātou langona ina mai ate oe lau fina ngalo. A mātou whātali atu le nei a fiafi. Ina loto tele mai lau a fio. Se tau mawhitanga whalea nganga. Se ia whapena na malia ia mātou a nganga le nei a fiafi. Mātou wala au I lau whaunga nganga pa ia. Whau wai lau nei tangata e whai mālaba a lau fina ngalo. Na ia moli lau upu. Aio loto ma fina ngalo lau e kalesia e maisa mātou tangata. Na ia mātou langona lau whetalai mai le nei a fiafi. Le mafuanga le wa mātou o mai ai. Mātou te nau I lau mamalu. Mātou te nau I lau whaunga. Mātou te fia whalongo I lau upu. Pati o mātou lima. Pātele pia saubi inga lo mātou atua. Mātou wala au whamanuia I lau e kalesi. Whamanuia I lau whanau. Whapenana mātou sau ne whalongo le nei afiafi. Ne asau whina ngalo moi mātou. Mātou te whai e tusana e o lau whingalo. Ina iambi I ai oe lo mātou atualele. Ai manuia loto lau whanau mai mātou uma. Toi pati lea oua au. Whātele se mi ingo lau atua. Le suafo Yesu Keriso. Alalanga whatasi e le whanau le atua. Amen. Hallelujah. Ia le atua ne fiafi. Amen. Hallelujah. Are you happy tonight? Are you sure? Amen. Ia le atua. Se ole me ia le whanau le atua iai ma le oli. Amen. Tātou te reo iai se whainga ai po stau mawhitanga whaaritino. Amen. Upulawa le atua e leo mea ai tātou te mafuta ai e leo vai einu. Ale oli le nganga pa ia ma le mafuta whaatasi. Amen. Mea lea whai mai ai o ia ala ia na fionga. Awa lava ni o tātou tuua le mea leo le mafuta whaatasi o la uso. Amen. Tātou te whewha malosia iai le upo le atua. Amen. O hawa noa le nei wa tātou maua. Tātou te whaaso ai I le fionga pa ia le atua. Amen. Ole o se manatu la po se malosi o le tangata. Ha o le afionga pa ia le atua. Amene. Moli mai e lona nganga I o tātou nganga. Amene. Ia vi ia le atua ne afiafi. Amene. Ole o tātou iai I le vai tau o suia inga. Amene. Tele o suia inga o tātou vava ai atu iai le si o mangale nei tātou te soifua maola ai. Amene. O iei swinga o sale masani o tātou vava ai. Amen. Iei fo inisi o swinga o lo whapena o na whaau au pea o tātou masani ai. Amen. Ai whai mai le tala tus pa ia. E whesu ia whainga ma mea e tutupu le si o manga ma le lalolangi le nei tātou te iai. Ai le ma whai lava o na suia se matai tusi po se iota o le afionga po le upu le atua. Amen. E ma vai atu le langi ma le lalolangi. Ai le ma vai lava le afionga le atua po lana upu. Amen. O le mea lea whapenana nau ai oia. Nei whapenana tātou whamasani I lana upu. Amen. Tātou tele o vava ai atu lo tātou atua. A o lana upu.
O ia lea, amene. E te talitonu ia, amene. A e sila mo tātou vava ai le upo le atua, wa tātou vava ai le atua, amene. A wafo yo ia e ana le upo, amene. O ala fesu ia inga me watu tupu mai le neila lo langi. E le whaate ia oe le atali i ma le afine o le atua, amene. Wale waito tonu o le upo le atua. Wa leva na fola ina mai le atua. Ai le tu tupu mea ia. Wa leva ona wha mawina i to tonu o le afionga pa ia le atua, amene. Mai e o aso e ngata ai e whapeonana vava ai tātou I taua ma misa, amene. Leo tātou va ai wa tupu a taua, amene. Te vai ai a inga o atu o nu, amene. Leo tātou va ai wa taua I misa ia, afio anga. Ai le whapea e le taua mai to tonu o le afionga le atua, amene. Wa leva ona wha mawina I to tonu o le upo le atua e le tutupu. A lewa tutupu, amene. O le ala le me whai e le tangata kerisiano ma le tangata whatua tua I le atua. Ua tali tonu e tusa ma le upo le atua. Mai le atua, a whai tō te baba ai I mea ia wa tutupu. Na o le wha ea I lungo o tātou ulu, amene. Amene. Na le wha ea I lungo o tātou ulu, vava ai I le langi, amene. Vava ai I le atua, I andana na upu, amene. E te tali tonu ai e moni wha maoni le upo le atua. Amen. Wha maoni ale atua, le o tātou vava ai mea I o wha, e to tonu le fionga pa I ale atua, le o tau nu, amene. O isi folanga me o umantu siam wha maumawina. Le tātou te whātaritari e le taime tupu ai, amene. A o isi mea le o tātou vava ai, e moni ama wha maoni le upo le atua, le o tupu, amene. Ai whaafetai I le atua. Ua whailoa mai I ate oe, mea ia le tupu. E tā pena I airo taritonunga mo lo whatuatuanga, amen. E le tau whaate I ai tātou, amen. Le o tātou vavai wa tupu, e le o se mea e whaapopole ina I tātou, amen. E popole al tangata le taritonu, amen. E masalo al tangata le whatuatua, amen. A o le atali mo le awhawhine o le atua, u whapena o na wha mau whailonga ina le nganga paia. Oli alo na loto I le atua, amen. Pe pa ua se toa afe, e mano se toa afe yo au tafa. E le taitai atu I ate, oe, amen. Ai se a lo soifua lo atua, o le we talitonu, mai wha lango iai, amen. Hallelujah. Ai wha lango le ao ma losi o le atua, le whai maina na upu, o le ao lo atua e le pu, amen. E le pu le ao lo atua e apa mai, malave ai ai tātou, amen. E leo se tangata fo I lo atua e tala pepelo ai. Po se atali fo I se tangata e sui ia I lona finangalo, amen. E le whape na lo atua. A feta laia lo atua. Na te whaia mo oe, amen. Na te whataunu wina, amen. Le wa tātou vava ai swinga. Whawhetai I le atua e le ai ama sesi e pole ai, amen. Amen. Ai ama sese popole ai pe o suia inga e tango atu le tanga ele wa le ise me tau yele ni ele ai ase me popole ai tātou, amen. O lo soifua lo atua, amen. O lo soifua lo atua o le na te mawhaia o na whaia o mea uma. Hallelujah, paua leo le mea o lo whaape na ona whaataritari mai e oia. Pe te whaataritari, pe te whaalango atu ia te, amen. Te loa siri alu tātou whaalango le tātou atua, amen. Ma lai al tangata e whaalango le tangata. A le tangata e whaamoe ma whaalango I le atua. E manuia, amen. Ia toi avelo se pati televi ai lo tātou atua. Hallelujah. Tātou anga I lo le upo le atua le nei a fiafi. Suane lau tusi le mata upo e sifuru ma le tolu le tusi a mareko. Salo e faisi umio le tātou faitaunga. Ia e au ngā fo e umio le nei faitaunga e whao ngā I lau tusi pa ia na e su mai ma oe, amen. Mareko lo mata upo e sifuru ma le tolu.
Tātou te whaitau ma le whai upo e sifuru ma le iwa se e whaangata le whai upo e tolu sifuru ma le fitu. Le ua tātou iai pea I le vaitau o whapena o na wau pea le autu e pei o na iai le whonotanga I Samoa I a whaau au mai e whanau. Ia ua le mawhai lava o na abesea le nei mo li mau ma le nei avea I mo tātou o lana e kālesia. Amen. Ina ia whapena o na fuafua ma tāpena pena pe iai tātou. Ai tātou te rei whaitauina. Tātou mataupu le nei afi ia. A whai wa maua lau tuspa ia sauno mai amen. Amen ia. Na ia tātou whaitau whatasi. Whai upo sifuru ma le iwa. Ia. Eisa nata e whaolaina. Ai peitai, ono rau whiriwhiria, ia, ua whapupuina I aso. A whaifoi e whaiane se tasi a te outou, ia ona pō. whauta o I nei le keriso. Pe whapea, whauta o I la. Au nei whalongo iai. A wae Au tu mai keriso pepelo. Ma perfeta pepelo. Ma lato whaia whalinga ma vāvenga. Na ia whase ai e o filifili lava. Pe a whai ma whai ai. Ia outou, whauta. O mua I tauina atu ia te outou ia mea uma. O aso fo ia pe a mawai atu ne nātu pulanga. E whaapongi saina I le la. E le sulu mai foi le masina. E pā u mai whetu o le langi. E luluina foi au o le langi. Ona I loa atu lea I la tō le atali o le tangata o sau I ao ma le mana tele ma le mamalu. Na uina mai lea e ia o ana angelu. La tō te wha poto ina e o filifilia e ia mai matangi e wha. E a mata I le tulu inga o le larolangi. I o atu I le tulu inga o le langi. I o tō matau whata oto I le mati. Pe a whato atu tupu o na tā tupu. Ma mātala mai o na lau. O na outou I loa I lea ua lata mai le tau vevela. Whapea fo I outou. Pea I loa e ia mea o tutupu mai. I outou I loa ua lata mai ia. Ua whai te toa lava. E moni o te whai atu ia te outou. E le mawaele nei tupulanga. Se ia tau nuu ia mea uma. E mawai atu le langi ma le lalo langi. Ai peitai au upu. E le mawai lava ia. Au lea aso ma lea I tu aso e le iloa e se tasi. E le iloa lava e a ngelu le langi. Po le atali. O nao le tama lava. I o tou. Nā matala ia. Aua. Whapeo se tangata nā malanga. Na ia tu ualo na whale ma vane le pule I ana au auna. Ua taitoa tasi fo I malana lava ngā luenga. Ma ua whai atu I le leo whai tutoa I na ia mataala o ia. O lea, ia mataala ai o tou. O atu te lei loa po a whea e sa waili a ligi o le ainga. Po le afiafi, po le tautunu wanga. Po le vini o moa, po le taiao. Nei whaafo sei o le sau. E maua mai o tou o momoe. O le mea o te whai atu ia te o tou. O te whai atu ai I tangata uma. I nā mataala ia. Amen. Ta maua mātou whaitau I au whionga. Mātou langona ina lo whetalai o mātou loto. O lau upu lea lo mātou ta mao le a fola ina. Ia moli e lo wanganga pa ia ai o loto ma fina ngalo e maiso mātou tangata. Ia mātou langona ina le nei afi. O lau upu mo I mātou ina ia tāpena ia I mātou. Ia mātou maua le nā aso. O lo mātou mātala pea ma whaatalitali atu ia te. Oi whamluia mai oi e lau upu la fola ina. Fo I levi inga ia te oi lo mātou tamale le ona o lo suafa Jesu Keriso. O vala au atuai. Amen. Amen. Ia nau e whaitau se ave ai.
po o se upu mai le fionga pa i a le atua. Amene. Haleluia. E a sau fai tau atu le fionga a le atua. Tau whaafefe mai le upu le atua i a te oi. Le aia. Amene. Aise alafo ua masani oe i le atua. Amene. O le tangata e masani molona atua. Ua masani fo i le finangalo le atua. Amene. Le mea le whaafetai ai le whanau le atua. Maiso le kale sia le atua. A le upo le atua. E toi whaamalo sia i pea tātou. Amene. Ranga ele i o le taimi le fio mai ai le ali. Amene. O lea tātou te whātalitali e pe ona tātou whai tau ai le fiafle nei. E iai le aso e toi a fio mai ai le ali. Amen. One day, Jesus is coming back. But the problem, we don't know when. Amen. E iai le aso e toi a fio mai ai le ali. O le whala velave. Tātou te leo i loa po a fea. Amen. Po le vai luanga le mu le po le vave ao, po le afiafi, po le tai ao, e le iloa e tātou. A le wa tātou fai tau le upo le atua, e iai le aso e fio mai iai lowari, amene. E fio mai ke riso e sitia lana e kalesia, amene. Le mafuanga lea o le toi e fio mai o lo tātou wali. Le ala wa fai tau e o i le fai upo e tolu sifulu ma le fitu. O fai upu ia, e fua ia i lau tāpenanga, ma lau tāpenanga, amene. Wha au tūle o sa avea i mō tātou le nei a fiafi. Sauni, mo le toi a fio mai o Jesu Keriso, amene. Sauni, mo le toi a fio mai o Jesu Keriso. Be ready for the coming back of our Lord Jesus Christ, amene. Be ready, amene. Wa e sauni. Hallelujah. Afitaia i le atua. Wa levo na sauni tātou. Amen. O le fesiri la e whapenona wha au tu i eise avea i mo tātou. E whapewhea o na saunia i tātou mo le toe fio mai o le li. Amen. Na lewa o falong watu, na we sauni. E whapewhea la ona e sauni, ona saunia tātou. O le ase sauni tātou te whaatalitali ai. Amen. O le ase whaatalitali tātou te whaatalitali ai le toi fio mai o le li. How do we prepare ourselves for the coming back of our Lord Jesus? E whapewhea ona saunia i tātou. Hallelujah. O i o le awhape nā o nā moli mai ai e le nganga o le atua. Tāpena penanga tātou te tāpena pena iai, amene. Amene. O le mea mua. E tatau o nā whaata oto le leisau fuafuanga mo le amene. E peilava o na tātou iai, o tātou iloa. O le mea mua e tau ana tātou whaia, whaata oto le leisa la fua, amen. E fua iei lau tāpena penanga, amen. We have to make a plan, amen. Tātou whai tau le tusida Jeremia e luas fulma le iwa al whai upo sumatasi. Whai mai le mata upu lea, ua iai fuafuanga le atua mo tātou, amen. Mai o fuafuanga le atua, o fuafuanga ina ia manuia ai, oe manuia tātou, amene. Mai o ana fuafuanga ia i le wha moe. E o ai le ola e whaavau, amene. For I know my plans for you. Not to harm you, but to prosper you, amene. The plans that give you hope and future, amene. O fuafuanga ia le atua. O manatu ia o lo manatu ma ia le atua ia tātou, amene. O manatu i lo manuia, o manatu i lo manuia. O manatu, o manuia lana whanau, amene. Ia manuia lana whanau. Hallelujah.
E te taula ona whaatatia fo se fuafuanga tātou. Amen. O le ale me whaamuamua. O le ale me aona tātou whai. Amen. E pei lava ona tātou loa mawhai tau le mta upule lua sumale. Iwa tu se Jeremia. Wa iai tātou I fuafuanga o lo manatu ma iai le atua iai tātou. Amen. A whaila wa manatu mai le atua iai tātou. O lona winga, e tatau fo ila na whai e tātou se fuafuanga. Tātou te manatu ai le atua, amene. E le whape manatu mai le atua. Ai ese me manatu ma mawhau iai tātou, amene. Hallelujah. Amene. E whaatatitia se ala fua. Ina ia o ngatasi fuafuanga le atua. Ma le finangalo le atua. Ma le me fuafua iai tātou, amene. O le finangalo le atua, ia manuia oi, ia manuia au, amene. So lona winga o le plan for ya tātou. Ia o le mea lai fuafua le atua o iai, amene. Alena fola Yesu Keriso. O te alu e sauni se meno nofo ai o tou ai petai wa umala ta pena le tama. Ana faya le, ana whapele ai. Ua alu Yesu e sauni se mea, amene. O le wha moe le o lo watua na mafu ai. Ona iai oi ilona finangalo. Ma iai oi ana fuafuanga mamana, amene. Na ia mawhai, ona e o atu ma tātou o atu, le ola e whaavavau a Sauniga e lo tātou atua, amene. O fuafuanga ia le atua mo tātou, amene. Te tau fo ilau na iai sau fuafuanga. Na ia mawhai, ona mit le lei pe wheiroa i le lei fuafuanga le atua. Ma fuafuanga, oi, amene. Fuafuanga tātou. A whai o leo a finangalo le atua ia tātou wo o le ola e whaavavau. Ia whai le fuafuanga ma whaataatia sau plan. Tusa ma le upo le atua. Amen. Ia fua lau plan le mea lo whai ma ia le upo le atua. Amen. Aleluia. Ina ia ma whai ona wheiroa I tātou I le ola e whaavavau a Sauniga e le atua. Amen. Le alawa tātou I loa, wa iai tātou I fuafuanga le atua. Lua. Ua filifilia oe le atua. Amene. Amene. A whai wa iai fuafuanga le atua mo tātou. O lona winga, ua filifilia fo I tātou le atua. Amene. God has chosen us. Amene. Whai mai le tala tuspaia. Aile I whaavaina le lalolangi. Na filifilia oe le atua. Amene. Mai aile iai maunga. Na filifilia o ele atua, amene. Mai, ele I whana nau mai tātou, o iai tātou I totonu, o manamo tātou tinase I tulou, na filifilia o ele atua. Aisea, a wafoi lawa iai ana fuafuanga mo oe. Ele I whana nau mai la tātou, pe soifua mai tātou le lalolangi le nei. Ele ngata o iai fuafuanga le atua, a wa filifilia fo I tātou ele atua, amen. Na soifua mai ale al tangata ia ma o wola mai. Sa milo ale le lalolangi, amene. Amene. Se mai lo hapea whai te le ta milo lalolangi. Ai ama se le ta milo, amene. Ale whai mai na fili tātou ele atua ele I whana nau mai tātou. Ele iai whaavaina le lalolangi, ele iai ni maunga, whai mai le tala le tuspai, na fili tātou ele atua. Peitai no yo soifua mau tātou wola mai. Ia sa whai ale me loto ale tangata, amen. Sa ka milo ale tangata ia. Ai le I mawai ai. Le muli tai ale atu, amen. Sa tuli a tātou ele atua, amen. Ai sa awea I fo ia tātou ele ti apolo, amen. Kero sa whakase, whaka kou I le vau ele ti apolo. Ai lei mawhai ona tau fia ai le muli tai peo le atua iai tātou. Amen. Ale wa maua. Amen. Ale wa maua tātou le atua. Amen. Avelo se pati le atua. Amen. We have chosen by God. Na filifilia I tātou le atua. Ai se alanga ua iai oi ana fuafuanga. Ele pepelo la le atua I lana upu. A whai wa manatu mai o ia iai tātou. Lea fo I laua fili tātou. Amen. Hallelujah.
E iai le wha moe moe o le atua na mafuan whiriwhiria tātou, amen. Me tala tuspaia. Whiriwhiria le atua noa, amen. Amen. Na whiriwhiria le atua noa. Ina ua ngasala le laulangi ma ua le fia le atua i amionga tangata, amen. Hei lor tala tuspaia na whiriwhiri e le atua noa na te whaua le va. Ina ia mawhai o na whasawina mai o ia malona ainga. Amen. Na tau nuu lea wholafolanga lea tua po lea whiriwhiri. Whiu asi e to ino noe alanga. Ia e li whalongo atangata na le usiusta ia ma pe i tau whalili. Whapena fo ilane me le tupu le vai taumu nei. Amen. E tala ia le li o Yesu Kiriso. Ia e le mawhai a pe o se mea ula isi tangata. Amen. Hon mea fo ilane tupu le taimu na whiriwhiri e le atua noa. Amen. E le i whalongo le tele o tangata. Aina te pelo le atua le aina moni ma wha maoni. Na o mai ale lolo. Amen. Wha umatia mai ana tangata. E le i o le mea na fola ina e le atua. Amen. Na o noa malona ainga. To avalu tangata na tutoe. To avalu le ainga o noa o ia o lana ava, o lana whanau, ma ava lana whanau. O le valu, o le amatanga fou. Amen. O se amatanga fou. Amen. O numela valu. O se amatanga fou. Amen. Ave ese le atua tangata le anga mea sa whaala pena na whaalonga tai. La tau sa whaalonga tai. Na vai tau. Ai amata mai se amatanga fou le laulolangi fou. Amen. Lua. Whiriwhiri le atua Mose. Amen. Anam whiriwhiri le atua Mose. Wasa iei Mose le finangalo le atua. Whiriwhiri le atua Mose na te lavea i mai le whanaunga Israelu. Mai sauanga ma le whaapolonga ina e kupito. Whatau no ua, amen. Ai se alanga o le whiriwhiri ngā le atua le mwhai on tāu fia se tangata, amen. Le mwhai fo iona te te atu se tangata e le tusa ma le whiriwhiri ngā le atua. Hao le atua na te whiriwhiri le tangata e mali e ailo na whinangalo, amen. Tangata e whapenana ustai. Pei ona whiriwhiri noa whai maletara tuspa ia. O noa le tangata ami o tonu. O le tangata e wheo ai ma le atua. O le tangata e mafuta ma le atua. Amene. Mafuanga lea na ia vava. Ai noa o le tangata e whapenau na lata lo na loto ia te ia. Whai ale me whina ngalo ai lo na atua. Whapena foi Mose na whiriwhiria e le atua. Na vea i mai lo na nuu mai sawanga. E mai se le whapolonga ina. Tau nuu a. Peitai. Pei au tātou. Amen. Ave ese ina mai ele atua mai e kupito whai Mose ma taitai. Mui tangata. Wa le lava vaha tangata, amene. Ai vava aia i le tala whaasolo pito i le vao. Ai kupito ma le nuu lena fola ina le atua o kanana Israel. Ai mai le te whaamaunga na ore se fulutasi a aso. E ma whai e ona sava vali, amene. A le whata amilo, le whata amilo ai le tua le whanaunga Israel. E wha se fulu tausanga. Amene. Wha se fulu tausanga e whai mai asava vali. E o sa o e tasi, e se fulu tasi aso. A le whata amilonga le whata amilo. Le sa ili le tua. Poni tangata e la tote ono sa ia le mamau, amene. Poni tangata na te la tote mawhaia ona whawhita uri. E re whaingo whia le mele na ui a Israelu. Amen. Turi loa i kupito. Le sami ulaula o Farao. O le fia ai, o le fia feinu matela ina. O isa whaui ai le atua. Pe la tote lavatia. Amen. Pe la tote ono sa ia pua ngā mawhainga tā. Pe tai. Tua mumumu ma mui. Amen. Whaitio. Na o la ia tangata pe na o le nu o le atua i le nu na folfole. E le ai ngā to lua tangata na o amen. E o ia Mose no na vava ai ia le tau nu ia amen. Ai sia wa le usitai le atua amen. Fa pena fo i tātou amen. Levo na fata amilo tātou le atua. Levo na fata amilo tātou le tia Apollo amen.
Ai le imfai au na tula fo ina tātou le tua. Aisa, lai tono le upo le tua vai mai na te le tu una i tātou na te le tula fo ina. Amen. Hallelujah. Amai tāna tūspaia. E le ngata filifilia noa, filifilia Mose. E na filifili fo Ioane el Baptiso. Amen. Filifili le tua Ioane el Baptiso. E fai o ia maleo le alanga i le vao. Se ia whape naona tala ia. Le sala mo i tangata. Amen. Aisa, ua ola tangata i le angsala. Ua ola tangata i le whaitaanga ma muri lua ua whape naona le fia iai le tua. Filifili lo fo Ioane el Baptiso. E fai o ia ma leo le alanga le vao. Amen. E mele tala tuspa ia leo se leo alanga le ai. Amen. Leo e alanga le vao. Amen. Aisa, o le fata milo tangata le vao. Amen. O le ato le vao, le ato leo le angsala, ma le loto le angsala. Amen. Ai alanga ai le leo Ioane. Na ia sala mo tangata. Amen. Hallelujah. Mai ina sala mo ia, ina tau ia o tau le alo le li. Ua, o le a fio mai le li. Amen. Valo ia Ioane le whanau mai o le li o Yesu Keriso e pei no. Valo ia fo ia le profeta o Isaia. Amen. Alanga leo Ioane. Se i whape nona teu tangata o lato loto. Se i whaatanga le li o Yesu Keriso. O sauni o ia fio mai le lalolangi le nei. E maliu e taungi ola le lalolangi ang sala. Amen. Na fili e le atua Ioane. Amen. Se vai tau mai ale Ioane mua muas alo fai upo losi mal tolu. Amen. Le leo le na alanga le vao. Na mafua na alanga Ioane. Ona ua fili ai le atua. Amen. God has chosen him. Amen. Fa. Fili ai le atua Yesu. Amen. Ele ia fio mai a Yesu i lona loto. Nei o le filifilinga le atua. Mai na saili se tasi le langi e fio mai le lalolangi. E osi le toi lalo le tangata. Amen. Mai lo le tala tu spaia. Na fili e le atua Yesu e awina mai. Olona alo pele to tas. Fio mai se ia maliu e tong yola le lalolangi ato. Amen. Ioane tolu suma le ono fa amol mole se i fai tau mai lava. O iau mai eilo na atali e toa tasi. Na ia le whano se tasi e whatutua ia tei. Aia maua ia le ola e whavavau. Amen. O fuafuanga le atua ia manuia oe. O fuafuanga le atua ia manuia i tātou. Peitai, na saili po aise a wina mai. Amen. Lea na fili ia lona lava alu pele toa tasi. Ia fio mai e tongi ola i tātou. Na ia le whano se tasi o i tātou. O e whatuatua. Amen. O le fio mai o Yesu i le lalolangi e maliu. E maliu mo tangata malava. Amen. Amen. E le na oni tangata kerisiano. Nei o le tala tu spaia po le finangalo le atua po fuafuanga le atua. Awina mai Yesu Keriso lona alo pele toa tasi. Ina ia maliu. Mo le lalolangi Amen. Le lalolangi ato ai Samoa tonga fiti initia. So se atunua le lalolangi. O tangata ia na awina mai ia le atua Keriso. Ina ia maliu e whapena na whamangalo. Ai whafonga lai le matau pue tolu al tusi dea Ioane al fwoi pusuma le ono toi whaitau mai lava. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi. Wa iau mai eilo nā tali e toa tasi. Na ia le whano se tasi e whatuatua i a te ia. Aia maua ia le ola e whavavau. Amen. E iai sita mai criteria pe iai sita mai. Mea nai mafua i ona le maua e tangata le ola e whavavau. Amen. E iai le, o le nauina mai e le atua Yesu Keriso mo tangata le lalolangi. Ai whai mai le laina na iai. Ina ia le whano se tasi e whaatuatua.
Amen. E ese la le whātua, ese lo tātou iloa. E whapena fo i lale lalolangi. Lātou te iloa, ai lātou te le whātua, amene. O le whātua, o le talia leo le li o Jesu Keriso, amene. A whaia tātou te iloa o ia e tātou te le talia ina. Ia, e le ai ala se mea tātou te mau, amene. Haleluia. O le mea le whai mai, ina ia le whano se tasi. O e whātua tua ia teia. Ai maua le ola e whaavavau, amen. O le mafuanga lea. Ia tātou i fuafuanga lea, tua whai mai. O ia au mai ana fuafuanga mo i tātou, o fuafuanga. E iai le wha moe moe, e oa i le ola e whaavavau, amen. A le oa whiriwhiri a Iesu e whio mai le lalulangi. O ai lava la ua talitonu ma whātua tua ma talia o ia. O ia le maua le ola e whaavau langa, le upu lea tua whai mai. E le alu atu lava se tasi le tama. Se ivanga na ua ui atu ia Iesu Keriso lo na alu. Amen. No one shall see Father except through Jesus. Amen. E le mawhaila o na alu se tasi le langia le atua. Ai le ola mo le li o Iesu Keriso i le lalo langi le nei. Amen. Amen. A whaiala e ola tangata mo le ti Apollo. I'm sorry ala se mea. E le o tātou de ola e whaavavau. Amen. O le mafu angala na au mai ai Keriso. Aisea ua manatu mai le atua i le lalolangi. Amen. Whai mai le taratus pa ia a wā o ia wa iai wa iai lon wa lusuma le iwa sumatasi. For I know my plans for you. Amen. A wā o au nei. Wa o iloa manatu wa o manatu ai a te autou. O manatu le manuia. Ai leo le malaia. Amen. O fetalai mai ai le alii. E foa ina atu i a te autou le winga e ai le wha moe moe. Amen. Lo manatu mai lo atua ia te oe. E le ngata wa manatu mai o ia whatau nuu Iesu Keriso a wina mai Iesu Keriso. Amen. E le whiriwhili e tātou Keriso na whiriwhili e le atua Keriso e whio mai. E leo se whiriwhilinga le tangata o le whiriwhilinga le atua se ia whatau nuu lana upu. Amen. Lena fola le tua ua iai manatu e manatu mai ai ate oe. O manatu le manuia. E iai le wha moe moe. O ai le ola e wha vavau. Sa ili lao ia pe wha whiana wha tau nula na upu whiri lo Keriso. Amen. Ia whio mai e whai le tongi ola. Le wam whai eo na tātou oli ma whia. Tātou patia le alofa o le atua. Amen. O ai tātou a manatu mai ai le atua. Amen. Oi tātou asi mai ai. Tātou manatu e foi o tātou tangata. Ele aiso tātou a mea tonu. Ele aiso tātou le lei. Awa manatu mai le tua i le manuia. Ele ngato le lalo langi le lia. Wow, ai le ola e whamavau. Aleluia. Whamaoni alo atua. He is so faithful to us. E te me tātou te le whamaoni ai. E te me whaia o tātou loto. Alo sila mai la tua e tātou. Lei whapeana ia. Amana ia ina. E whaangalo ia. Amen. Whamangalo ama whaangalo. Na te le mana tua ina se mea. Na te le mana tua ingo tātou lehanga. Na te le mana tua ingo tātou sese. Na te le mana tua ina. Mea na tātou ui ai. Awa ia whamangalo ia whataunua. Ala ia Iesu Keriso. O na ia ile wha moe. Wa ia fola. Wa manatu mai a te oe le manuia. Hallelujah. Manatu mai lo atua ia i tātou. Manatu ile manuia. Ele foi mena apostolo Paulo. Awane ingata i mea leo langa nei mea tātou te wha moe ai. Amen. Awane ingata i mea leo langa nei mea tātou te wha moe ai. Tātou wha moe le ola e wha vavau iai Keriso. Olo whatali mai mo tātou. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Ave se pati mo le atua. Na watato iai le vai taule nei. O le watato iai e le oto iai noa. E le oto soifua mai mose. E le oto iai Ioane. Le wa umana whaia e Yesu. E le tau nu lava whalafulanga ia le atua e toia fia mai whalua Yesu Keriso. O ai la ua filifili e le atua. Ua filifili e le atua oe, amene. Le ua filifili tātou, amene. O le tātou vai taule nei. O le tātou taimene nei. Le whanau le atua tūlei, amene. Tātou le ua whaua wina le finangalo le atua. Amene. Filifilia tātou e le atua. Mai tātou te le i filifili au ia o filifili mai. O lo tātou taimile nei. Ne o tātou wawa ai swinga me o tutupu. E le me whai launa tātou nofo ai. Tātou tūlai. Whai le mea lo fina ngalo ai lo tātou atua. Whai loa le matautia. Whai loa le leo le atua. Tau e toia fia mai Keriso. Whai loa na ia salamo tangata, amene. O la tātou matawhai oi lea. O la tātou ngaluenga le whai o lewa filifili ai tātou e le atua. Tau Keriso. Tau Keriso. I o tātou a inga. I wama e tātou te masani. Whai loa iai. A wale fina ngalo leo keri o le atua. Na ia whaola ina le lalolangi. Na ia toi maua le ava noe whailoa iai mai ai le ola e whaavavau. Vea oe mamoli mau o Keriso i le lalolangi nei. Amene. A vea i tātou mamoli mau mo Keriso. Na ia whape nā o na manumalo ina seanganga mo ia. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Whawhera ona tāpena tātou. Amen. Whapewhea ona Sauniga i tātou mo le ngā ruenga o whiriwhiri ai tātou e le atua. Amen. He o tātou i loa o noa tangata ami o tonu. Pe ona muli mau mai le whionga pa ia le atua. O noa tangata ami o tonu. Amen. O lona winga. A whai tātou te... Whai ale mea whina ngalo e le atua, ia pei tātou no amen. Whai ale ami o tonu le atua, fia iai le atua, wheo ai ma le atua, tala noa ma le atua, amen. Whaintā ia, amen. E le whai ngofie, amen. Ai te ioa, tātou te mawhai a mea il wha maa losi mai o le atua ia tātou. Ele mawhai ele malosi, ele mawhai ele mafaufau, ele mawhai ele poto. Ai mawhai a mea ele wha malosi mai o le atua i tātou. Amen. O lona winga, a tātou mana o mia le, ami o tonu le atua. Whatanga le atua inga lue mai. Whatanga le atua inga lue mai mo tātou. Amen. Nei e mawhai o na tātou mori mau atu. Wa tātou mori mau atu, ile ami o tonu le atua. E le toe whaamasino mai le lalolangi a tātou. Amen. Wa le mea le lalolangi e whai a tātou tau atu, ai wawa ai o tātou whale tonu. Amen. Ai wawa ai mai le o langa sa tātou wola ai peitai. Wa le o toe ora tangata na amen. O so i fua Keriso i ate oe wa. Vea oe mamoli mau o Keriso i le lalolangi. Amen. Whai a mea Wha ma losi mai o lo atua i ate oe. Amen. Whawhiona e sauni mo le ngaluenga le tu. Aua te whewhi, amen. Aua le whewhi, amen. Te lo Ioane le baptiso ele i fo'i a tau le mea moni. Ele i whewhi, amen. Ele i whewhi a Ioane. O le ale mena tupu i le auna le ale atua po le perfecta le ale atua. Si fia se sin mea tupu ai. Ia, Grace. Sa o le lei. Anal mafuang. Men. Ke lo le ifefe ale.
E Ioane tau le mea moni. Te wale mafuanga na tipe le ulo Ioane le baptiso. Se tu loa le a inga pele o le atua. E le uso Ioane. E le uso he rota le tupu. E ngoa ia Herotia. O le tolua la le uso le Herota. Mami o le anga ma Herota. Amen. E le whapela na fefe Ioane tau iei le angsala la e whai e Herota. E le fefe Ioane tau ai le angsala. Mafu anga le na wawai e se i le aho o Ioane o na waitangia o ia Herota. Waitangia e to luo le uso Herota. Amen. Mai leo o Herota i le afine i le tama le fine o le ase me te mana o le mea le wha oso le fine. Amen. Pau wale o le mea na mana o le fine le na fine leo o le uso o Herota. Mana o le ulu Ioane le baptiso. Aisha. Mara ua tau le mea moni. Amen. E ti ngā le mea moni. Amen. Amen. Au e te fefe. Amen. Fai te ilo se mea moni au te fefe. Tau. Amen. Pe i tangi ai oe. Ori a oe le li inai moni wha maoni. Amen. Aleluia. Tolu. Whawhiona Sauniga tātou. Ia lava lo on sa. Amen. Ia vea oe so tangata ua whiriwhiri e le atua e te ono sai mea tinga. Amen. E te ono sai whawhita uli. Amen. E te ono sai i whamatalanga tangata. Amen. Mea ia na whai a Yesu. Amen. Na upuia, na inosia, na tuulafo ina, e le i whaapena na give up ai le li o Yesu. Amen. Na iai le wha moe moe o le li i mo oe. Sila mai o ia i tātou, aisa ia whatau nuu le mea na whina ngalo i le tamaa. Na ui whawhita uli, a tātou whaitau ai le o fionga le atua, e le i whaingo fia le mea na ui ai. Le sasa na whia ngai maia, o ti ngai le amo ino le sātauro. E le i whaapea na iai ase upu po se leo. Alua male ono sai. Aise alanga iei le wha moe moe. E mea na fola ina le tamaa mo oe mo au. Tātou uma. Le lalo langi. Amen. E oe whatuatua i a teia. O afo i la ti ngā ma whawhita auli. O whamatalanga mvaivainga me te ui ai. Ia ono sai ai langa i le whatusa ina ti ngā o Keriso. Amen. O ti ngā ma whatia lea tātou te whia ngai le teimine nei. E le taitai o na whatusa ina iai le ti ngā, ma le mawhatia, ma le mamafa o le avenga na tau ave le li o Yesu Keriso. Aise alanga iai le mea na wha moe moe iai, mea na fola ina le tama. E whai mai leo lana o ni whetalainga i lunga le sātauru. Ua maea ua taunu. Ua whai le nā mo oe. Amen. Ua whai mo tātou. Aisa, ona ole whina ngalo le atua. Wa iaia na fuafuanga mo tātou. Ia o le manuia. Amen. Te o le lautua mea umai le alofa. Amen. Le alofa o le atua na ono sai. O le alofa o Yesu Keriso. Na ono sai ai tinga. Amen. E le whape na, e le whape, e le tinga le whao. Amen. A whataitai atu ia nei tātou le whao. E le whape, e le tinga, amen. Ia awawa ai i whauna, tu ia ia ao le li. Whawheo na tātou lava tia ia tinga. Mele, whape nona whaalotu, tere ina i pēr tātou. E le whatusa ina tinga. Sita mai whamatalanga le whia ngai ma tātou, le te whaalongo iai. Whamatalanga na nafo i le li o Yesu Keriso, amen. E le i whapea na whaavaivai. O nei iei le wha moe moe. Ma le mafuanga na whiriwhiri ai o ia le atua. Le me foi lea o tātou iai. Le o tātou whaua wina le ngā luenga. Amen. O ati ngā o a whaingata o a whaafita auti. Tātou ono sai ai. Amen. O loo i le atua lo taui. O ia na te tau i a te oe.
O ia fo ina te tau ia I tātou. Amen. Fa pe fe ona tā pena tātou. Ia tātou wola le malama o le li. Amen. Ioane mua fa ipo fa ma le lima. Tātou wola I le malama o Keriso. Sa ia te ia le ola. O le ola foi o le malama leo tangata. Ua pupula mai foi le malama I le pō liuri. Ai le manu malo I ai le pō liuri. Amen. Te ia te oe le malama o Keriso. E fiu ale lalo langi e tama fai e whaala lave I lau savalinga ma lau au nang. E wha malama I na le malama o Keriso. Amen. Le o tātou whai tau. Wa susulot foi le malama. I le pō liuri. E le I manu malo I ai le pō liuri. Amen. Ai se o le malama sili o Keriso. Pe a whai e te tātou te ola ai. Amen. Vea le malama o Keriso e whai ma malama I a te oe. I ai tātou. Amen. Na I ma whai o tātou manu malo pea e le whai ngofie. O le tātou I ai le lalolangi nei o whawhita auli. O tofo tofonga. O whao sosonga. Ai a te oe le malama lea. E te manu malo pea. Tātou te manu malo pea. Ai se a ua manu malo Keriso e ana le malama. O le malama o lo I toni a te oe le malama o le ua manu malo. Lea ua tātou manu malo a ai. Amen. Tātou wola I le malama o Keriso. Whai ai o na le toi manu malo. Le ti a polo e maise o ngā luenga le pōng sāia I tātou. Amen. Nima, ia tātou mātāla. Amen. Amen. Ia tātou mātāla. Nā wawa I rosu whai ngā a Palestina le na osu whai mai a Israel. Osu whai mai lemo moe. Amen. Te loe whapena fo I la pe a tātou moe a osu whai tātou. E re mana o mia le moe. Amen. Mana o mia le mātāla whale anganga. Na ia o so whai mai le whiri. O laua e te mataala e te atu I whaososonga le li o laulangi. Amen. Hallelujah. Awane I o so whai a tātou o tātou momoe. Amen. Tātou mataala matatalu. Ina le I o mai whaososonga I tātou. Whetalai ngale a Yesu I a Peteru. Amen. O ia Yesu I whanua ke te se mani la lata I ona tinga. E mau atu a Peteru ma le au apostolo momoe. Amen. Meleo Yesu. E le mawhai e ona tau mātaala whaatasi mau se I tūpo e tasi. Wana mea o le whaafitauri. E le mātaala ai tātou. Wa mana o yeilo loto al tino o vai. Amen. Wa ai le tino awane I vai ngō fia le tino. Amen. Lai malosi loto awale mwhai le tino se mea. Amen. Ia tutusa le malosi o le tino ma le malosi o le nganga o le atua. Amen. Ina mwhai ona tutu whaatasi wa le aren mea nau ele nganga. Ngā le mwhai le tino na avi o ma le o ale mea na o le atua e whaatau nu. Amen. Aisa ua vai le tino. Amen. Whai se whainga I o tātou tino. Ina mwhai ona tātou malolosi pea. Amen. Hallelujah. Ai mai tala pe wa mana o ye le loto al tino vai. Amen. Wani pe tato Peteru te lo alimentu. O so fai mai fit. Tangolo ya pengal tino. Amen. Hallelujah. Me fo na ya fa o ya tato pe atato le matala. Ina la tango fo il plau vale. Amen. Amen. Awane I Yosefa ia tātou e whiri o na tātou whafose ia le wale isa upenga tātou te tango ia. Amen. Mātāla. Awalawane I aluatu se upuleanga I o tātou fonga. Amen. Awane I aluatu se upu whaavai ai. Ao so whai mai tātou ia talia le upu. Mai da fionga le atua. Amen. E le o le plau vale le talia o aso ia. E rasi lo matua na o le matua inga e moea na uia lona whali. Alu o turi la au mate moe whaatasi ma lo matua. Ia ini me mana o lo matua e mwhai ona o te whaalongo atu la le pō. Palaplau vale ma lo matua. Le valu a pō. Fisiri atu pō ia e whai mai. O le anganga le anga, le whaalavelame. Ia na tari tonu ala I o le tali fo na turi el tia pō lo palau vale.
Ale o malama le upole atole ai. Awa lava ne ia watu se upuleanga mai o tātou fonga. Amen. Ale upole ati ai. A tau mai le whili, whaasanga tau mai le whili. Le oe ei le upole atua. Mata ala tātou mata talo sa iri le atua o le ase upu. Tātou te tali atua i whaoso songa le li o laulangi. Amen. Ale mea le ena tupu ia Peteru. Na ua le mata ala mata talo whaatasi ma le li. Amen. Whiriwhiria oe le atua. Ne ia i wha moe moe ia tau no tātou le ola e whawau. Ia tātou mātāla. Amen. Hono. Ie soi fua. Whapeo nei le wafio mai eileri. Amen. Ia e ola whapea o nei le wafio mai eileri. Amen. A whapeo nei le fia mai le o la se ola tātou te ola. Ai ma se whale. Ai ma se mea se e tu e whai. Amen. A whapeo tai au. Toi ola foi whapea na tai au. A whapeo le tau sanga le lasau. Toi e whai foi whapea na. Amen. Orona winga. E whaau au pea se e fio mai le li. E le whai ngō fie. Amen. Pau ale au pea ngā tātou te mawhai. Whaalango i le atua. Whaatanga le anganga pa ia. O le atua e fisosoani i tātou. E le o le malosi, e le o le fita. Ha o le anganga o le atua tātou te mawhai ai mea uma. Amene. Ma le fitu. E la wha uma atu ono o le tātou tai. Ia tātou ngalu lue pea. I le ngalu wenga. Tu ina mai e le atua tātou te whai. Amene. Ia tātou ngalu lue pea, se ia o le aso e fio mai le li. Tātou te leiloa po a fia fio mai ai. A leo whiriwhiria o le atua. Whiriwhiria tātou le atua. Ia tātou ngalu lue pea. Tātou ngalu lue pea se ia o le aso e a fio mai ai le li. Ioane sumal whaal fo iposifu ma le lua. E moni. O te whai atu ia te autou. O le whātua mai ia te au. Whaia lava e ia o ngā luenga o te whaia. E whai foi e ia mea e sili ia mea. A wā o te alu atu I lo tamā. Amen. Le walu le li o Yesu Keriso lo ni tamā le o tu mai a te tātou le ngā luenga. Amen. Mai o ia. E sili foi mea tātou te whaia. Nai lo mea na ia whaia. Pe a whai tātou te whātua ia te ia. Amen. A whai tātou te whātua ia te ia. E siri foi mea tātou te whaia. Nei lona o mea na whaia Yesu. O le o se upo se tangata. O le upo le atua. Le o se aunga ngina. Se whaamaro si au mo tātou. O le whanau le atua. Ia tātou ngaru lue pea. Whaia le ngaruenga. Tu ina mai e Yesu tātou te whaia. Amen. Set up our plan pe whaatatia sau fuafuanga. Amen. Le wa ye le vala awa le tua I lo soifua mo lo tātou ola. Whai o whiriwhiria tātou le tua. O le hawa noa le nei mo tātou. Tātou te whaia I se mea le nei mo ia o tātou maua le hawa noa. Le wa au mai e le tua le hawa noa mo tātou. Amen. Tātou te au nai mga rurue. E whaia lona whina ngalo. Whai tau atuana ia... Fata o te sumale ono whai upo iwa, I o la wha umatuai. Hoi, o la wha penana iai fuafuanga le tua, mea foi le whai e tātou, nei wha penana wha mautuina, le wala aua le tua I le soifua mo le tātou ola. E le leo na mawalalo le loto whaatasi ma e wanga malu. Ai le anga o na tufa le vete whaatasi ma e wha mawalunga. Fata o te suono, whai upo iwa. E whiriwhiri le loto le tangata lona ana. A o le lii na te whaatonu ina le me ui ai o ia. Amen. E whiriwhiri le tangata o na ala. A o le lii na te whaatonu ina le me ui ai o ia. Amen. Te loa o lewa iai oi fuafuanga le atua. Whaatonu fo ia tātou le atua le mea tātou te ui ai. E taita ina o ia e taita ina e ia I tātou I le mea whina ngalo ai o ia. Amen. E
E whiriwhiri e tātou. A o ia na te whatonu tonu ina o tātou wala. Amen. A whatonu tonu la I tātou e le atua. E o hai le manuia. Amen. E le se mea tātou te ui ai. E le se mea tātou te whaia. A wafo I o le o whatonu tonu ina I tātou e ia. So se ngaluenga lava o whapenana whatonu ina I tātou e ia whai. E le ai ma se me se ai tātou. Amen. Wa le o tātou whatanga o ia whatonu tonu mai tātou. Whata oto e sumare iwa alua sumare tasi. Amen. E tele ma fau o lo I le loto o le tangata. A le pule le li e tu mau lava lea. Amen. Tele me ma fau I le tangata. A le pule le li e tu mau lava lea. Amen. E le ai ama se mea e suia le mea finangalo I le atua. E whatau nuu ale mea whapenona finangalo le atua e awina I tātou. Amen. Nā le ngaluenga le atua, tātou te tālai na lona finangalo, na te whātu mawina. Amen. Aisa o le mea mai le fionga, o le mea mai le finangalo le atua. Leo o whiriwhiria tātou e le atua. Amen. Awere o se patitele mo ia le nei a fiafi. Awa ngai mai le au le nei a fiafi. Pala au atu fo I mo whaalo alo. Le tātou tūla I mai le nei a fiafi. Hallelujah. Yeah. Watu sunga ya vuie whauina tātou ne fiafi. Hallelujah. Tama ua fola lau. Whaafitai whaungaina lo tangata e mori lo whirangalo. Whaialo upu I o mātou tangata, whaialo whirangalo I o mātou wola. Ia maua runga sovi I ngā whaafitai tere nganga pa ia. Whaafitai lo fisosoa lile ne ia whiafi. Whaafitai o mori la upu ia ai o lo tomi whirangalo. Maua runga sovi I ngā lo mātou atua. Whaafitai tama. Thank you Jesus. Hallelujah. Si la fia ile amatanga. Si ai o au I lo atua. Lo O le wai whalongo I le fionga le atua le fiafi ma au tau moli mo I tātou. Tala noa leo o I le nganga pa I o le atua. Tu so le upu na e whaafonga iai. Hallelujah. Tusi ya uaso Faya lo finangalo Fanawa Hallelujah. O leua tātou whalongo ma whaafafonga I le tōlau lauina le fionga le atua. O le whiau e whaatapena ma whaataoso ai tātou. O le e whaapenana ta atia lo whaamoemoe ma lo whaamoemoe. O lo tātou whaatalitali e le aso. Ma le taimi e whaapenana si tia ai oe ma o le ikale sia le atua. O lo tātou whaatalitali e le aso e whio mai ai Yesu. E whaapenana si tia I tātou o lana whanau. O leua moli le whiaua le atua mo I tātou. O oe maa ua le tangata whaatuatua. O leua avatu awala e tā pena ai oe. Whaasauni ai lo tangata. Whaailoa I ate oe. Whaatatia se ala fua. E whaapenana tātou vai ai. I le whaamoemoe ua whaapenana tā pena e le atua mo I tātou. Tala noa malosi Yesu Keriso. Ia o tau tatalo ma mātaala. Tātou mātaala ma tātou tatalo. Tātou te lei loa po le alava le taimi po le ale I tu aso. Wa na o le atua na te silafia. A oe maa ua le tangata whaatuatua o leu whaapenana moli. Le fina ngalo o le atua I le afiafiri nei. O mea ia ua taatia atu I ate oe. E whaatapena I lau wholaunga ma whaatapena I lau tangata. Jesus is coming soon.
Jesus is coming soon. We have to take serious of these things. O le watu tupu mea I le taimile nei. U whapenana e vava ma o vava ai. O le whafangu lea mo e mao. O le toe lava si taimi, o le whaatamala, ma le ola whaatalele. O le taimi u whapenana whaia lau ao mai whapenana vai atu I le atua. O le ale fina ngalo o le atua mo e mao. A lewa e whaafonga iai ne fiafi. E ka le sia le atua. Aua nei e misia, le ava noa ua tu ina mai mo I tātou. E le eise si ava noa I tu atu o le sitianga. It's very hard for us to go through the tribulations. E whaingata le ava noa lona lua. E whaingata le ava noa lona lua. O le ava noa mo mua. This is the golden opportunity for all believers, all Christians, all people that have faith in God. Ta tau ona tātou ta lia ina, ma tā pena I oe. E le ta tau ai ona tātou toi whaatamala ma toi la whai. Le a fionga lea le atua. Ua lata lata, ua lata lata, ua lata lata. Le a fio mai o Yesu Keriso. Hallelujah. E ka le sia, o le whaamanatu le nā mo I tātou. Aua lavani e whaatala le, pe whaatamala I meu o tātou vava ai ai. O le lapata inga le ua tuina mai mo e mao. This is the warning for all of us. For us Christians, we have to get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Get ready. Get yourself ready. There is no more room for carelessness. We have to get yourself ready. Get yourself prepared. Knowing that you are going to meet your God. You have to believe and you have to have faith. Knowing that's the plan of God for all of us. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Hallelujah. Lato usu atu le aulu pese. Si o wa au I le atua. O fai sau tala I le atua e tu so le upuna e whaafonga iai. Whatever you go through, la fo I le mele te ui I le taimile nei. Just let the Holy Spirit to convince you. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Fire, love.
O le o tātou taunu mai le whae wina o le tātou Sauniga. Ai tātou tele i tu ua le nei mea. E au ana tu inatu le ava noa le ia te oi. O lau ai whaafonga ma tātou whaalongolongo. Tā pena i tātou mo le wha moe moe. I le fio mai o Jesu Keriso. A la fionga nei a le tua i tātou loa. Whai mai ai le se tasi e luatu tamā pe ale ui atu i a Jesu Keriso. No one comes to the Father only through Jesus Christ. It's tau o le tātou talia Jesu Keriso. I lau soifua mo le tātou wala. O le tātou wala le i malo. O ia lea o le tātou awala i le ola e whaavavau. O i tātou te whailoa i ei ma le atua. Tātou te ui atu i a Jesu Keriso. Le awala noa nei a whaia i ei le whiawhire nei. E te le i whaia se whilwhilinga mua mua. E te talia Jesu Keriso e a vea mali i mau whaora. Tu natu i le awala noa nei mo oe. E le umi foi. E te tau ana tāpena i lau tangata. Mai e vava i ai ma e loa. Le vala aua le tua i lau soifua. Ua lata lata le toia fio mai o Jesu Keriso. Hallelujah, mo ini o fonga. A whapeo oe leo i la fiafiri nei. O lo whapenana e nau e te fia mo mia. Ma e nau te talia Jesu Keriso. E vea mali ima whaola i lau soifua. Lea me le si ia ni ai lau au ia te ia. Pona o le ngang pa ia o lo moli mau i lau loto mo lo loto. O ia fo le na o lo whapenana fio mai ma sila mai. I me uma tātou te iai. A whapeo e whaamaoni lau loto e te mo mia le talia o Jesu. Si i loa au ni a fiafi mo ini mo tātou fonga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Manatu i tātou uma o talia Jesu Keriso. Hallelujah. I oe le atua. Mātou te nau na ia mātou maua le mena e vala wina ai mātou. Lau pol kalame ma lau fuafuanga. I le soifua ma le ola o mātou tangata. Olo o mātou whaapenana whaatalitali pēr ma le ono sai. Ma mātou vava ai atu le atua i atu oe ma le whae taun uino au fuafuanga ma au pol kalame. Nei a fiafi o mātou whaalongolongo le atua. Wa tāpena ma lui tauina i mātou. Mo le toia fio mai o oi Jesu Keriso. E momo mai le si tianga. E whaapenana o mai i taimi o pōpō ngā. O nei a fio whaalua mai lea lo mātou watu. Alo mātou te talo ni a fiafi. Aua lava ni i whaase se ina i mātou. I meu atu tupu i leo langa le nei. O lo i tsono fo i lau o fionga. E o mai nisi o tangata whai mai o i lātou o Keriso lea. Tele whai perfeta pelo e tūlai mai. Alo mātou te talo lea tua. Aua lava ni i whaapongi sa ina. La mātou vava ai atu i ate oi. Whaapupula mātou mata whaalenganga. Se ia mātou va aia le matau tia ma le silisili esa oe le atu. Mātou te le mana na oe maulo mātou tau ti ngā. Mātou te mana o mia oe a ngā ngapa ia. Mātou te fia tau no i la manuia ma le hola e whaavavau. Ua e tā pena mo i mātou. Pe mua mai le oti, pe mua mai le si tianga. Mātou te wha pe atu a mātou tā pena. Wa mātou sauni. We are ready and we are well prepared. We are ready to meet you, our King, our Lord and our Savior. Yes, Father God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father God. Hallelujah, hallelujah. Si leo loa au mai whapei fo lea tuol tamā. Whaafteitele I lau upu. Wa e whaamanatu mai a tia. E eile taimi a tia fio mai a Jesu. E lui tauina fo I lau tangata. Ina ia o wola tāpena pena. Ia o sauni uni. Ia o mātaala. Ia o lota tele. Ia o sa vali pe whaia laufina ngalo. Aua lava ni o whaavaivai. Lea tu ola mātou te talo. Ia e whesoso ani mai. O au lava o tangata e vai. E se sei nisi o taimi. Au te mo o mia pēr oia ngā ngapa ia. E whaamalo sia lo wola. O te au auna I pēr mo oe. Ma o whaatalitali ai. Se I ho o le aso. E te a fio mai a Jesu. Whape atu le fiafiri nei. O au le nei mo oe. O oe mo au Jesu Keriso. Ta folau whaatasi mo oe.
Se i ho'o le taimi e te awhio mai ai. Oh, we thank you, Jesus. Se i leo wa au i le nganga pa i o le atua. Whai atu sautala i le nganga o le atua. Whai le nganga pa i e whaatumu mai oe. Whai le nganga pa i e whaatumu mai oe. Whai le nganga pa i e whaamalo si oe. Whai le nganga pa i e whaapenana whaau i ate oe. Whai le nganga pa i e whaapenana watu i ate oe whalinga. O le nganga o le poto o le nganga o le malamalama. Tala noi le nganga pa i o le atua. Yes, Holy Spirit, fill us with thy power. Fill us with thy anointing. The wisdom and knowledge and understanding from you, Father. Holy Spirit, lead and direct. Guide us, O Lord. Reveal to us your will, Father God. Oh, yes, Holy Spirit, you are our helper, our advocate, our counselor. We need you in our life. We cannot do anything without you, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, fill us, fill us, fill us, fill us, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, empower us. Famalo siya mato. Ela le mano lo nga poia. Famalo siya mato. Ela le mano lo faunga. Tato wofa tasiboy. Emanu yai me uma mato tufoye. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Avele so pati le ngalo le tua. Give a hand to the Holy Spirit of God. Praise you, Lord. Praise you, Father God. Blessed be thy name. Let your name be glorified. Sauni le avela uvinga ilo watua. Mai fane ne ya tia. Mai fa yatu le tua wa malielo loto I mewa e fa ya. Wa malielo loto I mewa e fa ya. Wa ai wa maona wa winu wa malie. Ile anga le leio la wa fio. Fa ya isa. Fa ilo ya tia. Lona anga le le ya le lana upu. Oh yes, Jesus. Pale mafala ilo watu o levi. Oh yes, Father God. Hallelujah. Yes, Jesus. Pese atu lo watua. Pala e lo watua I le vinga. Lai oe ile mamalu male vinga. Ia papa leina oe. Ia papa leina oe. Momoli
le tua. Avelo sau patia fa popo I lau vinga le afiafile. Hallelujah. Sulai le leima le lofo lo tu. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Yo elo mato watu. Ole fa no no te inga leo mato loto. La e oe ma fa pale oi le vinga. Ole fa manu ole fa le tanga. Awai le ai lava se tasia tu. Eta tau iai wana oe o le tuo apera amo. O le tuo isa ako ma Jakob. O le tuo Israel. O oe o lo mātou watua. Mātou whape atu I atu oe le vi inga. O le wha manu o le wha netang. Mai lava I le vavau e o le wha vavau. Wana oe lava e te tau iai. Le fiafi nei le tua. Mātou whape atu o malio mātou lotu. I mea wa e whaia mo I mātou. Whaaftai tele I lau whangu mai I mātou. E ala I awa fionga. Whaata pena I mātou. Whaaftai lau auna. Pastor Misikopa mo le wheau. Whaltua fo ia mevis ma nofo au. Talo I whaatu maulau taita inga malau whao. Unga mau wha manuianga. Aua lava lau vala au e vala au ina I lato. E atangi e pele mantau tia. Ma le silisili eso o e tama. E ala I awa fionga. Ma le whaunga ino le soifua. Mo le vi inga o lau fio. Mātou manatua ai o mātou mātua ni e fiafi. Tamaya le uli ma tinaya eloi. Talo I lau whaapu. Whaunga ma lau puipuinga ma lau leonga e mese. O le wha malolonga I lo lau soifua le tino nei. Ma ua pele ma losi whaafauina. Au wa lava lau vala au lau whaunga au lava nei mawai. Tusa lau vala au e vala au ina I lato. Whamanuia lau ngā lulu e le tua. Au whai pese o le au tata. Sound system technician. Media team. Ye ai le anga le leo ti akono fo ngā lulu I lato ngā lulu e whai. Whamanuia o e tama. Ngata fo I leo le mafutanga. Sa group sa te wina le nei malu. Ye ai o manuia le tua. Whamanuia lau e kālesia. Ma walungo faife au mato ina mafaletua le lo I tama matina matatua me se le malosi le galesi ye le manuio la wofio matu fa peat matu te o le manuio la wofio matu te fe ai le manuio la wofio matu fa peat o matu manuio o matu malolo o matu solota ona le mano le nga pa ia malau fa so sa ni silia I matu ele mafai ona matu fa ngaloina le tua lo no Israel Mātou te tutu le afiafi nei ma mātou whape atu. Le tua o le puipuinga o Israelu. O le talitama o Israelu. O le leo leo o Israelu. O le tua e mua e muli o Israelu. Ia e wha manuia I o tangata. Anga le leile nei taimi o whainata le tua. E te tu lai pe wha I lolo ma tau tia mo lonu. Ia ele I wha tuanga I loto Israelu. E lātou te talitoluina ai o le tua Israelu. Olo tu la imo ila to time fingata. Bless your people, Father God. Bless your people. Yes, Father, in the name of Jesus. And God's people say, Amen. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.
Matala malelangi le mamalu Uwailoa ele mani monimo Aluenga mamana le atu Sililo na pata E pale anio ana maluenga Silile matautia E alalea o te siva siva ai